Agoti, due to darkness and the thick forest, we have decided to stop. We will continue to tomorrow. Ndetieni tione nkhalango imene ikunenedwa. Nkhalango imene ikunenedwa kunena kuti tikuyamba taimisa kaye. Tikuyamba kuimisa kaye kusakasaka anthu amene tikuafuna kuti tuone pamene pangwera ndege. Ndekuyang'ana nkhalango yako kayeyo. Mwana wa zaka ziwiri kuyimirira mukhoza kumuona kuti uja mwana wa imapo uja. Koma boma linayima for 24 hours. Kera kunkuma pita kuti tiye ntiyambe kwasaka anthu aja. Ali ndi zolinga zawo zonena kuti amalize kwa kong'ontha chifukwa anthu akapitiriza kulowa mukhalangomo ndekuti ena akapeza akulimbana ndi amene akuphuphawo ndi amalawo akuti Commission of Inquiry ikupempha president kunena kuti aonjezere masiku chifukwa kafukufuku wawo akadapitirira ndipo anthu 120 ndi amene aonekera pakadali pano. Funso ndilonena kuti Richard Chimwendo akuyankhani kuti chani china alepheresa kukwera ndege. Richard Chimwendo akuyankhani. Ifetu amalawi tikufuna zinthu ngati zimene zonse. Mtengo umene unamenya ndege uja ulituchiyimire pamene paja sunatiokepo. Commission of Inquiry. A Commission of Inquiry chimene muchidziwe amalawi chimene akufuna iwo ndi chakwera kuchoka pa mpando osati ripoti ilo yayi. Ripoti ilo mukhoza kukapereka mmakomo mwanu chifukwa muli ndi mabanja anu wananu chani. Ripoti limene lolo kalilengezeni mmabanja mwanu. Ife amalawi tinaziwa kale kunena kuti MCP ndi a president ndi gulu lawo anapha aujeni. Tinaziwa kale. Ripoti limene lolo muzangoona kuti kungoona uchedwesi munalandira kale ndrama munadya lero mufuna muzituza chani. Mukutiona ife amalawi kupusa eti. Ripoti limene lolo mukagawane mmakomo mwanu. Ripoti lonena kuti tinachita kukuka kamizani. Kodi kupanda kukuka kamizani kupanda anthu kunena kuti tikupita panse mpaka mutuluse Commission of Inquiry. Lero mukatuze zonoti anthu 120 ndi amene afika chikhalire nicho mmatuza sonoka unena kuti palibe ndi munthu mmodzi yemwe amene akubwera kuzaperekera umboni. Ndipo ndikufunseni pamayina amene aperekera umboniwo alipo amizi yayandikira pa chikangawa ija. Mupeze omunamiza nonse amene muli mu Commission of Inquiry mupeze omunamiza. Malawi so omunamiza. I always said this is not 1964, this is 2024. Anthu mitu mwawo munachapika kale tutimangoganizira. Lero kuli makompyuta kuli chani. Ndiye ripoti lanulo muyangane nalo kolowera. Amalawi maripoti tilinawo kale tinamva kale kuchokera pa Limpopo. Inu muzituuzanso kuchitani a komishona mwaja ndalama nonse simmankonda chilima mukubweresa maripoti a fake. Maripoti amene mukakhale kuchipani nde muzikapereka kuchipani koma osali ku mtundu wa Malawi. Amalawi sitikufunanso kumva za maripoti. Ripoti mutonjezere masiku achani. Musioneka ngati mukugwira ntchito. Tamva kale palibe china chilichonse chimene mwapanga koma mufuna muzitipusisa ife Amalawi. Amalawi tisapusisike. Akuti cholinga tikakhala Amalawi tizito anthu akugwira ntchito. Ndiyoti ntchitoyo ndi yambiri ngati akupempha masiku aonjezere. Ife Limpopo munatimbira foni kuti tikupaseni maumboni athu. Tikufuna mutimbire ife Limpopo tikuuzeni chimene chinachitika kumeneko.
Mutimbire, a commission of inquiry. This is our number 0781616727. Muyankulane nane ne comrade Ntanyiwa. Ndikuuzani chimosi kuyambira kuchiyambi mpaka kumapeto maIsraeli atatawa kupita kukabisala ku Zambia ndikubwera alibe panopa anabwera maIsraeli amenacho ali mziko mwatu ena ndi awabwera zanazanawo. Ine simuna ndiimbire phone itu kuti mumveso kumbali yanga commission of inquiry naneso ndipeleke umboni pa commission of inquiry ndizango kupasani audio ya kuchikangawa muzimvera ndiye umboni wanga ati umenewo. Osanamiza anthu kuti mwapanga kafukufuku palibe kafukufuku amene mwapanga mwakumana nawo akazachilima mwakumana nawo achibale mwakumana nawo achibale chifukwa ine ndili mgulu mwa achibale mwa Shaniru Muluzi naneso ndili ndi maumboni. Simunatimbire phone itu akubanja Amalawi ife akubanja kwa Shaniru Muluzi palibe ndi mmodzi amene waimbiridwa telefoni ndakanena kuti anthu 120 ndi amene aperekera maumboni. Ndani akubanja ife ngati akubanja kwa Shaniru Dzimbiri palibe anabwera pakhomo pathu kuzafunsa kuti kodi kapena mwina amalemuwa anaimba telefoni kapena chani ayi. Mutimbire tikuuzeni zimene anatisira malemu tikuuzeni. Inu mukuona ngati nzamasewera anthu mnachita kuwaphatu. Anthu munachita kuwapha. Inu mkazi wa Chilima munamfusa kuti chinachitika kumene kucha ndi chani. Inu mmaona ngati kuti mmene munangotenga foni ya malemu Chilima ndikukafufuta mu china chilichonse mwafufuta zonse. Mwalemba mmazi. Chikawo cha kumazulo pa Limpopo FM ndabwera ndi nkhani imene kuchitika kubalaka kukuchitika nkhani yonyasa kubalaka kumene kundi kuchipatala cha Mponda kumene pali mbali ina imene kuli kansewu kumene koko kuli maploko a azimayi a maternity Amalawi ndizomvetsa chisoni kunena kuti sibakutha siku sibakutha wiki mzimayi wapakati akumagwidwa kuponyeredwa mgalimoto wapita iye osaziwika. Aosi apa Balaka mukuziziwa zimenezi. Aosi akubalaka mukuziziwa zimenezi. Ngati mukuziziwa mukuchitapo chani. Ngati musakuziziwa tamangani mpite kuchipatala cha Mponda. Azimayi akangoti akupita akataye mazi pali kanjira kamene akumadusa kupita ku toilet. Kanjira kamene koko akangotere angokumana ndi anthu agwira aponya mgalimoto akatero munthu uyo wapita saoneka. Azimayi pafupifupi okwana 45 alitu ndi pathupi akuyembekezera kuchira atengedwa kumene apita sikukuziwika. Tikufuna apolisi mupite kumeneku mutifufuzire. Ife tikabwera ali Limpopo tikapanga kafukufuku tikangomva zonena kuti aosi zikuakhuza tibweraso tizauza anthu. Nde uthenga upite kwa aosi komanso upite kuboma komanda nanga boma lake ililili. Boma la Mphusi, boma la Mazana Ndolo, boma la Mazanga Lingonda. Tikhoza kungoyankhula palibe thandizo lina lililonse. Mai kansala kulichenza mai kansala mai nsewa kansala omwe akufuna kukhala kansala koma omwewo nda DPP omwewo nda PDP. Tauzana anthu akulichenza chimene inu muli zomavala salu ziwiri zotachosa lukanga ali ndi pakati nzimayi salu ina nkati ya PDP ina pamwamba amainsewa. Pangani zonena kuti Amalawi akulichenza aziwe mbali yanu nditi ndi ya DPP kapena ndi ya PDP.
chifukwa sikuti muzipita kumalo kumene mapeto ake amalawi azakhale okhumudwa kuti ife tavotera munthu iye wapita ku chipani chakuti ife sitimafuna. Sankhani kolowera. Ngati mwatopa ndi chipani cha DPP chisiyeni, pitani ku PDP. Zimenezi ndeni makhandi kunena. Watopa mu chipani, watopa mu UTM, watopa mu DPP, watopa mu PDP, watopa mu MCP, kutuluka kukalowa chipani china. Basi, koma osati kumapusisa anthu. Zimenezo sitikufuna. Ndiye mayinsewa, mutuuze mbali imene amalawi akulucheza akufuna aziwe. Amalawi amwalolo, amalawi akwa Mwarama, amalawi akwa Baraba, ala comrade, mpaka kwa Baraba. Mulibanji nonse amene mukuba matumba aphala akabwera kuna Njala Primary School. Ana mbiri kudera limeneli kuna Njala Primary School. Ena mpaka ayamba kugwa ulesi kumapita ku skulu chifukwa cha zimene zikuchitika pa skulu imene yana Njala chikangolo kakathuchirako ili chauko. Nde anthu chimene akupanga pa primary school imeneyi TN Tiramanja kukabwera galimoto yozasiya ufa wa phala, anthu akungogawana ufa uchi. Kandi phala laphikidwa angotenga kuyika mmapoto kumapita nalo ku nyumba. Nde amalawi anthu amene akuapanga chipongwe ana athu ndi awa. Maina anthu amene akhonza pa Njala Primary School owabera ana phala. Mr. Mlenga, mmodzi wa anthu amene akuba phala pa skulu imene yana Njala. Mr. Mlenga, Mr. Biriaki, Mr. Zibakuwa, Mr. Zubula, Mr. Katio, Mr. Katisomu, komanso Mr. Herula. Azibambo amenewa makatakwe amene akuba phala pa skulu yana Njala. Nde azimayi amenenso akuba nawo phala. Pali amayi Masaka, amayi Barabara, amayi Kamwendo, amakuluni, amayi Sofi, amayi Salangwa, amayi Zubula, komanso anasapa. Gulu ili ndi limene likupangisa kuti ana athu asamadye phala pa sukulu ya Njala. Zimene zizilekeke. Ndikhala ndikudusa kumeneku lachinayi lino kuna Njala Primary School. Ndizapeza ana skulu ndi amene atandiuze kunena kuti tayamba kudya phala. Ine ndikudabwa kunena kuti anthu sakuchita manyazi chifukwa chani. Bambo Muwanga muchina chilichonse akungopezeka. Muvu yakuti Bambo Muwanga. Kodi anthu aphedwa ku Bambo Muwanga, anthu kodi aba uku Bambo Muwanga, anthu apanga lero Bambo Muwanga atenga anawo ndikuapitisa mmasenta kuti azikayang'anira zazisango. Osatenga ana apolisena. Kodi kulibe apolisi kweli yateteko ameneso nawo akufunafuna ka 20 kwacha kuti akonze mavuto a nyumba mwawo. Cooperation zitu sikukwenda bwino. Talandira utenga apa akuti masenta registration ili ku police operations palibe chikuyenda. Zonse Muwanga angopanga oka, angotenga anawo kapena angotenga achibale. Sachuke pa zinthu zoyipa. Tatiyeni tikhale osinthika. Posachedwa atu mukupita ku pension. Ndiye mukamapita ku pension mupita ndi mbiri yanji. Akonsolo ya Kuluchenza anadya ndalama.
akonsolo ya kulichenza anaja ndrama yokwana 300 million imene inaperekedwa kumeneko. Akonsolo ya kulichenza anaja ndalama yokwana 300 million. Ndipo pongomva kunena kuti a president akupita kumeneko kukakhazikisa mwala wa maziko, akuti afuna kumanga nyumba za polisi kandiriti amanga nyumba zimenezi chifukwa tu sakubwereranso mboma. Kaukhazikiseni mwalawo, kaukhazikiseni, mukamapita anthu azakukumbukireni ndi mwala umenewo kuti ndi umene mwaukhazikisa kulichenza. Ndipo amalawi a president posachedwa pakhala ali kulichenza ndetaona kale kuti kumene kusikulu bwino luchenza yakonzeka yakwiya. Ndipo chodabwisa kumeneku kunaperekedwa contract, soka ilo contract iyo anayiwina ndi Niki Chakwera. Aniki Chakwera contract ya kulichenza yokonza msewu wina sunakonzedwe msewuwo, ndrama zonse kuzidya, contract analiko samampasa ndrama. Lero anthu asonkha limozi aku council asonkha ndikuyamba kumakatenga doti osati grevulotu, kumakatenga doti. Dikirani ndikujambulirani mamawa ndipita kumsewu umenewo ndikujambulirani amalawi muone chifukwa ndili kumulanjeko kunachitika maliro kwina kwake nde ndili dera limenelo kudikiranso kuti ndizakhale nawo pa mwambo wa mwala wa maziko. Ndizakhala ndili kulichenza konko nde ndikadali mulichenzamu kogonera sindikuuzani. Ndiye amalawi akuti akuyika kukonza kuti a president akamabwera azaone kuti nsewu kukonzedwa. Nsewu wa president ineyo ndiye ndikuuzireni mayeso, nsewu asakunamizeni wangoyamba kukonzedwa zana lomweli atamva kuti mukubwera kumeneko. Chinyenga kamati chinyenga aphunzisi ndi zimene zikuchitika kulichenza. Nsewu umenewu ukukonzedwawu ukuchokera chakwadi makiko kufika munjanjimo. Ndipo contractor wa amene anatenga nsewu umenewu palibe chimene anapanga. Aniki Chakwera anangotenga ndrama kuja iwo kunyamuka ulendo nkumapita kutibwatika nalo bodza. Kuli skulu ina kuthyolo, skulu imeneyi ndi technical school imene imachedwa Milonga Technical School. Ndikunena pano amalawi kuti muduseko kukuoneka ngati kumanda koma kuti ndi technical school. Zonsezi zikuchitika chifukwa cha mphunzisi wamkulu amene akuyang'anira principal amene akuyang'anira pa skulu. Anakhwimirapo pa skulu pa kupita pa mphambano kukasamba mankhwala, kukasamba mavuwo, kuchokapo kupita mofesi kusamba akuti asazasamusidwepo. Nde usamusidwatu Limpopo ikusamusa. Zomvesa chisoni maziphunzisi akhala myezi 11 maziphunzisi apa technical school imeneyi akhala myezi 11 osalandira malipiro. Myezi 11 osalandira malipiro. Endi ndikunena pano, ndikuyankhula pano, pata myezi 6 opanda madzi, mati ku toilet aziyenda bwanji anthu. A principal apa technical school ya Milonga, aphunzisi awa a Innocent Chidani amenewa amaphunzisa ana school kukonza njinga za moto. 11 months no salary.
11 months no salary. Atakazimangirira amene wawa anthu tisiti wazimangirira chifukwa chani 11 months without salary. Ndeti kupita mwezi wa mawa umene tikuucha wa 12 ndiye kuti basi zikatero chaka tasiyana nacho. Munthu kungogwira ntchito ya ulere. Ndiye kumene kukuli a Ephraim amene amapanga za ICT ndi plumbing no salary 11 months. Kulazilonda kumeneku a Christopher kwanisa ndiye kuli Mr. Kamoli angogwira ntchito no salary. Katapira chintengere nino ndikufika potopa. Ndepali nkhalidwe woyipa umene kuchitika pamenepa. Ana skulu osauka amene anapeza mabasale kuti aziphunzira pa skulupa ayambaso kualipirisa school fees. Kodi munthu ukakhala ndi basale umalipiraso school fees akualipirisa. A principal tikubweraso konko ali mpopo. Chimene mukualipirisa ana osaukawa ndi chani? A principal amene wazina lawo ndi Aero Soko zimene mukupanga zosakhala bwino. Tikufuna timve kuti maziphunzisiwa alandira at least ndrama za miyezi 5 alandire. Ana skulu asapezekenso akulipira. Tikubweraso konko ana skulu muzatiuze kuti mukulipisidwabe. Sandras Juma, Amuvi wa Chilungamo, I would like to congratulate you for Lembera Kalata, SADC, African Union, Komanso United Nation, Komanso International Donor. Kunena kuti aone mavuto amene akuchitika ku Malawi. Ndikufuna ndibwere ndi nkhani ya kumangochi kumeneku kuli nkhani kumangochi. Dzulo ndanena kuti ndibwera ndi nkhani mwatsatane ya kumangochi kumene panopa akuti phase 3. Panopa akuti phase 3 ikhale ikuyambika pokonzekera chisankho cha 2025. Dzulo anthu anakumana ku Mangochi Great Hall kumene kunali mkumano ndipo zomwe amakambirana a NRP ndi ameki. Nkhani ndionena kuti panopa madera onse amene ayandikira msewu sakhala ndi mavuto akalembera, koma madera onse akumuzi kukhala mavuto azaoneni anthu alephera kulembesa. Chimene apangira chimenechi ndichonena kuti akuti sakufuna anthu akumangochi kuti mulembese ochuluka. Kumene koko analemba kale anthu aku Mozambique. Anthu nonse amene simulembesa kumeneko ndiye kuti maina anu ndi amene analembesa anthu aku Mozambique. Mwachisanzo Mangochi malmonoti ikanatha kulembesa 200,000. Mangochi akufuna angolemba anthu 70,000 oka. Zimene zikuchitika ndipo ndizomvesa chisoni poona kuti kumangochi anthu kapena chiwerengero cha kumangochi ndichochuluka. Auza maofficials amenewa kuti asalembe anthu ochuluka moti kuli limited figure imene aipanga kunena kuti figure ndi imene tikuifuna kumangochi, ndipo figure imene sikuyenerekanso kupitirira. Ndiye kumangochi akunena kuti kumene koko sakulemba anthu ochulukanso iyayi. Chiwerengero chanu chikhale chotsika chifukwa chonoti ambiri amene alembesa kale ndaku Mozambique. Agwirizana kunena kuti madera akumizi
asapase zipangizo zokwanira kuti anthu asalembese. Amalawi tinamva maaudio ena ake amene amayankhulidwa ochoka ku area 38. Nkhani imene ichayo ndi nkhani yokhuzana ndi AIP, ndi njira imene akubera nge akumatumiza ndrama mu foni ya munthu wina, akatumiza 2 miliyoni munthu uja angompasa mwina ka 10,000 kwacha, kuteroku 2 miliyoni ija izakhala ngati kuti inabwera kwa inuyo, pamene zinthu zimene zichazo akuzipanga ni mwana wa president. This is Comrade Ntanyi wa Limpopo FM.